E ccà sta vota dannu a chiave. Aspè, vediamo se è bello croccante. A tia talìa u sbaito! Ah, tu sei. Tu giuru veru, cu ddu succi nne manu mi pareva a pubblicità du mancieri di jatte. Uella gnazza, che è tutto a posto! Mi dissinu ca to mugghieri è incinta, che sta nascennu un leoncino, eh? Ma i fatti tua mai ti fai? E u sciglisti vu nome? Nca certu. L'hamu a chiamari comu me soggiru, Taninu. Perciò l'hannu a chiamari comu mia? Se, dissinu ca u chiamanu Taninu u leoncino. Ora c'è fari puru u rialu. Sì, proprio un corazziere, ca cuda pelosa. Zittu, non ti mmiscari. Iazza, veni qua, ti devo diri una cosa. Lassami stari. Me soggiru non voli veniri o vattiu. To soggiru havi ragiuni. Ti nni fuisti cu so figghia. Se, ma i gazzelli ti ncoccianu sempri a rubari a miarusa e bisonti. Se, ma ci giuravu ca mi maritava. Ferma, dunni vai? Ci mettu io a bona parola cu to soggiru. L'ha fattu un giro laicu. U sciminu si mmiscò, ora to patri vattia u picciriddu. Osvaldo, forsi pensavu mali ncapu a tia, t'addumannu scusa. Datu ca 'un travagghi, u vattiu ci pensu a tutti cosi io. O nannò, ti stai facennu un rialu, ora ti lassu tutti i miei debiti a la posta.